al me amigo. Caro Albino Zapalà. Zapalà? Ma da dove vienlo sto chi? Beh, no l'è mia nostrano, però l'è un bon omo. La mia letera è per dirte che devi vendere la mia Carolina. Ma Carolina? Cosa xe sta Carolina chi? Xe la me machina, l'automobile, caro, mi me trato de luso, seto. C'è qualche pacheta dapartuto, el sentaro davanti che no funsiona, na portea da drio che no se verze e na marcia che va drento mal gratando. Gioiello! Anca el motore sborsega un poco e no tira in saita che l'acua se scalda. Eco, parti. Ma tu no dire i suoi difeti, che uno gnanca li vede se no se acorze. Se l'è orbo! Tu, caro, devi batere su le qualità che puoi inventarte. No, baterla. Ti saluto aspettando con ansia quello che ti ho sopra detto. Il tuo amico Biagio. E alora risposto? Ma no, a so qua che speto. E chisà che cata un tananai. E che no ga altri penseri in testa. E che penseri gavarisi in testa, ciò? Ma te sè, l'è sensa morosa. E secondo mi no se cura mia tanto de vendere la me Carolina. Altro che vendere la to Carolina! A me sa che to amico Zapalà el ga in mente de ciaparse qualche maniseta nova, caro.